Aciu que casèt sus era Gironesa. E qu'èran a shivau sus un mange de Valesa. Eh oui. Que n'aviam arredut soent aquerò, eh? Coma tanben i a usa que i aviá, que va en memo sens, que confirma aquera idèa, qu'eras hemnas que penjavan eths òmes eth dia de Carnaval. Si i aviá un òme isolat per aquí, o a mieg d'ua tropa de hemnas que l'arrapavan e que las, qu'aperavan aquò penjar, que l'estacavan en un arbe, en un pomèr, per exemple, coma s'èra un presoèr, sens ach, qu'aperavan aquò penjar, penjar eths òmes. E d'alhurs, que m'è brembat d'ua causa que i a ua detzenada d'ans, a peu près, benlhèu un pòc mès, ua hemna qu'èran classas, qu'èran deth mètme temps, que m'aviá dit que aqueth an, entà Carnaval, qu'avián penjat un tau, brembo cap se qui èra, un òme de per aquí. Donc, avián renovelat, avián renovelat aquera tradicion anciana.